Tanemmirt, il est formidable, neṭṭef-it, azul, neṭṭef-it. Voilà. Alors, taqbaylit-agi bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen umeslay. Kunwi tessnem akk zzit uzemmur. Zzit uzemmur nxeddem-it deg ucbayli. Acbayli, c'est une grosse poterie de terre cuite. Alors, qemcet allen-nwen akkagi, xeylet, imaginez belli acbayli-nni yeččur d zzit uzemmur, yeqres, yettiqi neɣ yettnessis neɣ yesɛa inessis. Teqbaylit, il perd, yettperdi. Voilà. Alors, il y a ceux qui nous proposent aujourd'hui les emprunts, les néologismes, les autres langues, c'est facile, il n'y a pas de problème. Netta acbayli-nni yettiqi. Donc, yettṣubbu, yettader uswir-ines, niveau-ines yettṣubbu. Donc, le robinet-nni ad s-txedmeḍ zzit sans goût. L'huile végétale, ad s-t-id-txedmeḍ neɣ l'huile de colza, ad s-t-id-txedmeḍ, ad d-ttiqi, ad d-ttiqi ar daxel. Netta yetteffeɣ zzit uzemmur. Ad waḥed aseggas, ɛamayen, ad ifak zzit n uzemmur. Ad yuɣal akk d zzit sans goût. D taɛrabt, d taṛumit. Ad yuɣal d taɛrabt neɣ d taṛumit teqbaylit-nni. Alors, tamenzit, tamenzut tmenza. Ad tebduḍ ad tesselɣeḍ acbayli-nni-inek. Acbayli-nni selɣ-it anda i yettiqi akken. Zzit-nni d-yeqqan akken jmeɛ-it-id. Err-it-id sufella. Tefkeḍ-as udem ajdid, atrar, udem atrar. Moderniser ta langue. Ɣas tella, même ur tezmireḍ ad tqefleḍ acbayli-nni-inek, jmeɛ-d ayen i d-yettiqin akken, sɛeddi-t-id deg uɣerbal ajdid, err-it-id sufella. Ad yexleḍ d taɛrabt. Ad yexleḍ, ɣas yexleḍ, ɣas yexleḍ ad tesɛuḍ taqbaylit. Ur k-truḥ ara teqbaylit, ur tezmireḍ ad teqqimeḍ ur txelṭeḍ ara. Le purisme, c'est quelque chose de très dangereux. Les gens qui prônent la langue pure, kada, tagi, on connaît. Neẓra d acu i d nazisme, d acu i d ce qui va avec. Taqbaylit, taqbaylit ad tili moderne, ad texleḍ d tmeslayin nniḍen, d tutlayin tijdidin, d acu 80% d taqbaylit. Ayen i d-nerna sufella d lfayda i t-id-neggar i wigad nniḍen. Voilà, l'universalité, c'est l'enrichissement mutuel. Efk-iyi-d ad k-d-fkeɣ, efk-iyi-d ad k-d-fkeɣ. Et on avance ensemble. La mondialisation, c'est autre chose, c'est l'unicité. Ad k-d-fkeɣ kan, kečč ur d-ttak cay. Yernu tu vas appliquer. C'est la mondialisation.